Helo Nia, pnawn da gyfeillion, Nia, Gwlad y Barcud Coch gan Myrddin ap Dafydd, a'r drydedd wobr yn mynd i Martha Harris o Landeilo. Lle mae golau hen hen oesoedd yn y bore yr efynyddoedd, lle mae esgyrn nerth a bleiddiaid, olion llwybrau ein hynafiaid, mae gwlad y barcud coch. Gaynor Roberts, y beirniad, rhoi'r ail wobr i Siôn Dafydd Edwards o Lanrwst. Enillodd y gystadleuaeth yma y llynedd gyda llaw. Lle mae'r haul ar y feini hirion yn creu bysedd o'u cysgodion, lle mae pwysau'r cof mewn cromlech, cadw'r cylch yn werth yr ymdrech, y mae gwlad y barcud coch. Lle mae'r derw yn gynhenid wrth greu tarian o'i cadernid, lle mae gordd a chyn yn fiwsig wrth gau bylchau'r waliau cerrig, y mae gwlad y barcud coch. Ac yn lledu hadenydd fel y barcud coch ei hun, ar wobr gyntaf ni chrafanga Sophie Jones o Heol Senni. Lle mae'r cymoedd cul yn fforchu, lle mae llew uwch ein hacaru, lle mae yn yr awyr lydan blu yn crynu yn ei hunfan, y mae gwlad y barcud coch. Gwlad a gollodd lawr ei chymoedd, gwlad a gwenwyn yn ei gwyntoedd, ond mae plant yr hen freuddwydion eto'n y dechrau cyfri'r y cywion, dyma wlad y barcud coch. Marian O'Toole yn cyfeilio i'r cerddantwyr yn drydydd yn y gystadleuaeth yna, Martha Harris yn ail, Siôn Dafydd Edwards a Sophie Jones Hes o Bontsenni yn mynd â hi ac yn derbyn tlws yr ŵyl a thlws er cof am Elliw Llwyd Owen sy'n rhoddedig gan Gôr Seiriol. Hefyd Elliw yn ennill hon ym Mhwllheli ym 1988. Dewch i ni weld sut mae Sophie yn teimlo, mae hi'n cadw cwmni i Tristan. Elliw mor wag oedd golli yn awr yw'n llwynfanna ni. Tlws Côr Seiriol er cof am Elliw Llwyd Owen a'r enillydd. Sophie Jones, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr Er i un o'r chi. cerdant oedran uwchradd. Ie. A mae'n iawn i ddweud, mae'r tro cyntaf ti cael llwyddiant yn yr ŵyl gerdant. Yn yr ŵyl gerdant, ie. ie. Ond ti'n mynd ddiarth i droedio llwyfannau o gwbl nag wyt, Na, achos... wedi cael cwbl o lwyddiannau yn y gorffennol. Cyntaf yn yr unawd eleni yn yr Urdd, trydydd yn y cerdant yn yr Urdd, a wedyn trydydd yn yr unawd yn y Genedlaethol. Ond Prysur iawn. Ar Prysur wahân iawn. felly i ganu cerdant, beth sy'n mynd â dy fryd di? Beth ti'n hoffi wneud? Dwi'n hoffi perfformio llawer o fewn yr ysgol. Mae lot o sioeau yn dod lan 'da ni o fewn yr ysgol. Ie. A Ti'n cyngherddau. ffarmio eitha tipyn fyd? Odw, fi'n ffarmo defaid Beltex a beef wedyn. Ie. Sophie, llongyfarchiadau mawr. Diolch yn Diolch fawr, o galon am y diolch. sgwrs. Diolch. Diolch.